La légende de la troisième colombe. Stefan Zweig. Dans le livre du commencement des temps, on raconte l'histoire de la première colombe et celle de la deuxième que le patriarche Noé envoya en reconnaissance depuis l'arche, quand les écluses du ciel se fermèrent et que les eaux des profondeurs se tarirent. Mais le périple et le destin de la troisième colombe, qui les a révélés? Sur le sommet du mont Ararat s'était échoué le bateau salvateur qui abritait en son sein toute vie épargnée par le déluge. Et, quand le regard du patriarche ne vit du haut du mât que la vague et le flot, l'infini des eaux, il envoya une colombe, la première, pour qu'elle lui fasse savoir si l'on pouvait déjà apercevoir quelque part la terre sous le ciel sans nuages. La première colombe, selon ce que l'on raconte là-bas, s'envola et déploya ses ailes. Elle vola d'est en ouest, mais l'eau était partout. Nulle part elle ne trouva de repos, et peu à peu ses ailes commencèrent à se paralyser. Elle revint alors vers le seul élément solide du monde, l'arche, et elle volta autour de l'embarcation posée au sommet de la montagne, jusqu'à ce que Noé tendit la main pour la ramener dans l'arche. 7 jours durant, il attendit. 7 jours pendant lesquels aucune pluie ne tomba et les eaux baissèrent. Il prit alors une autre colombe, la deuxième, et l'envoya en reconnaissance. La colombe s'envola le matin, et, quand elle revint le soir, elle portait dans son bec un rameau d'olivier, signe que la terre était libérée. Ainsi Noé comprit-il que la cime des arbres pointait déjà au-dessus de l'eau, et que le temps de l'épreuve était passé. Au bout de 7 autres jours, il envoya de nouveau une colombe, la troisième, en reconnaissance, et elle vola de par le monde. Elle s'élança un matin, mais ne revint pas le soir. Jour après jour, Noé attendit, mais elle ne revint pas. Alors le patriarche sut que la terre était libre et que les eaux avaient reflué. Mais de la colombe, la troisième, il n'a jamais rien su, et l'humanité non plus. Jamais jusqu'à nos jours sa légende n'a été révélée. Tels furent le voyage et le destin de la troisième colombe. À l'aube, elle s'était arrachée à la touffeur qui régnait dans le bateau, où les animaux, serrés les uns contre les autres, grondaient d'impatience, dans une bousculade de sabots et de griffes, un tapage confus de rugissements, de roucoulements, de sifflements et d'aboiements. Elle s'était envolée de cet espace exigu pour les lointains infinis, quittant l'obscurité pour aller vers la lumière. Et comme elle déployait ses ailes dans l'air lumineux, imprégné de la douce saveur de la pluie, elle sentit qu'existait tout à coup autour d'elle la liberté et la grâce de l'immensité. Une lueur montait des eaux profondes, les forêts brillaient, vertes comme de la mousse humide. La blanche exhalaison de l'aube s'élevait des prairies et la fermentation embaumée des plantes leur conférait un parfum suave. Le ciel réfléchissait une lueur métallique, au créneau des montagnes, le soleil levant éclatait en aurores infinies, qui faisaient rougeoyer la mer de couleur sanguine, et fumer la terre florissante comme du sang chaud. C'était un spectacle divin que ce réveil, et la colombe embrassait tout cela d'un regard bienheureux. Les ailes déployées au-dessus du monde pourpre, elle planait au-dessus des terres et des mers, et tout en rêvant, elle devint peu à peu elle-même un rêve ailé. Comme Dieu lui-même, elle était la première à voir la terre délivrée, et sa contemplation était sans fin. Elle avait depuis longtemps oublié Noé, le vieillard à barbe blanche de l'arche, oublié sa mission, oublié depuis longtemps le retour. Car le monde était devenu son pays et le ciel sa maison. Ainsi vola la troisième colombe, infidèle messagère du patriarche, au-dessus du monde vide, plus loin, toujours plus loin, portée par le déferlement de son bonheur, par le vent de son agitation fébrile, elle vola plus loin, toujours plus loin, jusqu'à ce que ses ailes deviennent lourdes et son plumage de plomb. La terre l'attirait vers elle avec force et violence. Ses ailes fatiguées s'affaissaient de plus en plus, frôlant déjà les cimes humides des arbres, et le soir du deuxième jour, elle se laissa enfin tomber dans la profondeur d'une forêt, qui n'avait pas encore de nom, comme tout en ce commencement des temps. Nichée dans l'épaisseur d'un fourré, elle se reposa de son voyage dans les airs. Des brindilles la recouvraient, le vent l'endormit, il faisait froid le jour dans les branchages, et chaud la nuit dans la demeure forestière. Bientôt, elle oublia le ciel venteux et l'attirance du lointain. La voûte verte l'enserrait, et le temps passait sur elle sans compter. Il y avait dans notre monde proche une forêt que la colombe troublée choisit pour demeure. Mais cette forêt n'était pas encore habitée par des hommes, et dans cette solitude, elle devint peu à peu elle-même un rêve. Dans l'obscurité, dans le vert de la nuit, elle fit son nid, et les années passèrent sans la voir, et la mort l'oublia, car tous les animaux,
un de chaque espèce, qui ont encore vu le premier monde avant le déluge, ne peuvent pas mourir, et aucun chasseur ne peut leur faire de mal. Ils nichent invisibles dans les replis inexplorés de la robe terrestre, et il en alla ainsi pour cette colombe dans les profondeurs de la forêt. Parfois, certes, planait au-dessus d'elle une intuition de la présence des hommes. Un coup de feu claquait et résonnait 100 fois contre les vertes parois. Des bûcherons abattaient des arbres à en faire vibrer l'obscurité tout autour. Le rire léger des amoureux enlacés qui s'écartaient des chemins résonnait secrètement dans les branchages, et le chant des enfants qui cherchaient des baies s'élevait grêle et lointain. La colombe, enfouie dans son cocon de feuillage et de rêve, entendait parfois cette voix du monde, mais elle l'écoutait sans peur et restait dans son obscurité. Mais un jour, toute la forêt se mit à gronder. Il tonnait comme si la terre se fendait en deux. Des masses de métal noir filaient dans les airs en sifflant, et, là où elles tombaient, la terre épouvantée explosait et les arbres se cassaient comme des brins de paille. Des hommes en habits de couleur se jetaient la mort les uns aux autres, et les terribles machines lançaient le feu et la fureur. Des éclairs s'élançaient de la terre vers les nuages, et le tonnerre les suivait. C'était comme si la terre voulait bondir jusqu'au ciel, ou le ciel s'écrasait sur la terre. La colombe fut brutalement tirée de son rêve. La mort et la destruction étaient au-dessus d'elle. Comme autrefois les eaux, le feu pleuvait sur sa tête. Elle prit brusquement son envol et s'éleva dans un bruissement d'ailes pour aller chercher un autre foyer que cette forêt en ruine, un lieu de paix. Battant des ailes, elle vola au-dessus de notre monde. Mais où qu'elle volât, il y avait partout des éclairs, partout ce tonnerre des hommes, partout la guerre. Une mer de feu et de sang submergeait la terre comme autrefois. Un nouveau déluge survenait, et la colombe traversa en toute hâte nos pays pour chercher un lieu de repos et rejoindre ensuite le patriarche, lui apporter le rameau d'olivier de la promesse. Mais on ne le trouvait nulle part en ces jours. Le flot de la perdition fondait de plus belle sur l'humanité. L'incendie dévorant se frayait davantage un chemin à travers notre monde. La colombe n'a pas encore trouvé le repos, ni les hommes la paix, ou plutôt elle n'a pas le droit de revenir ni de se reposer pour l'éternité. Personne de nos jours ne l'a vue, la mythique colombe égarée, la chercheuse de paix. Mais pourtant, elle volait au-dessus de nos têtes, anxieuse et déjà fatiguée. Parfois, la nuit seulement, quand on se réveille en sursaut, on entend un bruissement là-haut, dans les airs, course hâtive dans l'obscurité, vol troublé et fuite sans repos. Sur ses ailes voyagent toutes nos pensées noires, sa peur frémit de tous nos vœux, et celle qui tremble là-haut entre ciel et terre, la colombe égarée, la messagère d'autrefois infidèle au patriarche, nous annonce maintenant notre propre destin. Et de nouveau, un monde attend, comme il y a des milliers d'années, que quelqu'un lui tende la main et reconnaisse que l'épreuve est suffisante. Par la colombe et l'olivier, par la détresse du prisonnier, par l'enfant qui n'y est pour rien, peut-être viendra-t-elle demain, avec les mots de tous les jours, avec les gestes de l'amour, avec la peur, avec la faim, peut-être viendra-t-elle demain, par tous ceux qui sont déjà morts, par tous ceux qui vivent encore, par ceux qui voudraient vivre enfin, peut-être viendra-t-elle demain, avec les faibles, avec les forts, avec tous ceux qui sont d'accord. Ne serait-il que quelques-uns, peut-être viendra-t-elle demain, par tous les rêves piétinés, par l'espérance abandonnée, à y rocher main ou plus loin, peut-être viendra-t-elle
viendra-t-elle demain? À Hiroshima ou plus loin, peut-être viendra-t-elle demain? À Hiroshima ou plus loin, peut-être viendra-t-elle demain? La paix